Ngiyanibulisa abantu abasindisiweyo nabasezawusindiswa ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu umNazaretha, umsindisi wabantu oye wazondwa ngamaJuda ngenxa yokuthetha kwakhe inyaniso nokushumayela kwakhe inyaniso, afuna ukumxuluba ngamatshe izihlandlo ezininzi, kodwa akakwazi ukumxuluba ngamatshe ngoba ixesha lakhe belingakafiki. AmaJuda, abapristi, abafarisi nabasadusi abaye baba nomona wentobana elandelwa ngabantu abaninzi, entobana ekwazi ukwenza imimangaliso bengenakuyiphika imimangaliso abeyenza. Koko bafuna indlela yoba bambulale ngokuba wayebenza into yokubana bahlelwe sisidima ngenxa babegade izikhundla, babethanda ukuthandwa ngabantu, kodwa uYesu Kristu wayeshumela inyaniso ngabo. uYesu Kristu womuntu owayethetha inyaniso, unyana kaThixo, esithi ndingunyana kaThixo, babe bengayifuni lonto, besithi uzilinganisa noThixo, yilonto bebefuna ukumbulala. Kodwa ixesha lakhe lingekafika. Apho lithe lakufika ixesha lakhe loba anyuselwe emnqamlezweni, azange ayinqabe lonto, kodwa wasuke waya emnqamlezweni othi kuthi thina bakholwa nguye, thathani umnqamlezo nindilandele. Osukuba ethanda akathatha umnqamlezo wakhe andilandele. Ukuthatha umnqamlezo kukufa, ukuthatha ukufa umdumise uThixo onguYesu Kristu ngokufa. Abantu abazondwayo njengoYesu Kristu ezondwa ngenxa yokusebenzisa igama lakhe, ndingumfuneko njeje ndishumayela ngoYesu Kristu ngenxa yomsa kaThixo phezu kwam. Namhlanje ndifuna sithethe ngensindiso nentobana abantu abasindiswe ngabantu abamkela igama likaYesu Kristu, abancamela ukufa befela igama likaYesu Kristu, bazondela igama likaYesu Kristu, bafune ukuba kuhlekiswe, kuhlaziswe ngabo ngenxa yegama likaYesu Kristu. Abantu baba nejelasi abantu abasindiswe. Masifunde ke izwi lethu lanamhlanje, selifumana kwincwadi kwabaseRoma 6:20, kuba oko nibe ningabakhonzi besono beningabakhululekileyo kubo ubulungisa. La ngamazwi athethwa ngumpostoli uPawulos uba aba bantu bebengabantu abebekhonza isono njenganathi sonke besisuka ekukhonzeni isono. Bakhona abasakhonza isono njengoba ndithetha, abantu abazizigqila zesono, isono esibenzisa unothanda, isono esibalawulayo abangakwazi ukuphuma kuso. Kodwa uthi nanikhululekile ebulungiseni, naningenandaba nobulungisa, naningenandaba nempilo yobulungisa, naningazi into ngobulungisa, kodwa kuthe uba nikhululwe esonweni, kuthe uba nisindiswe, naziswe isono, nisindiswe ebukhobokeni besono, nifakwe ebulungiseni. Ngoko ke ningabatheni ngoku? Ningabangakhululekanga ebulungiseni, ningaba zizigqila zantoni? Zobulungisa. Kodwa nikhululekile esonweni. Yiloo nto isono ngoku sesinizonda, yiloo nto ningengabo abelihlabathi ngenxa yoba aniseveniswe esonweni. Isono sinenza nibe ngabelihlabathi, kodwa nakuphuma ningene ebulungiseni aningabo belihlabathi. Ngokuba noYesu utshilo uba naye ke ngowelihlabathi, nathi ke sifanele uba singabi ngabelihlabathi. Le nto athi kufuneka apho ndikhona nani nibe khona, esicelela ethandaza kwincwadi kaJohane. Ewe kunjalo, ngokuba uYesu Kristu sazisile ezi ndaba, amehlo ethu avula ingqondo yethu ithe yahlakanitsha. Uthi uYesu Kristu eyona nto esihlambululayo lilizwi lakhe. Xa siva izwi lakhe liyasihlambulula, xa silifunda izwi lakhe liyasihlambulula. Nawe mntakaThixo sowusukile enonini, ezonweni, nawe selikhoboka lesono, usezawuphuma uze ebulungiseni. Funa ubulungisa ukuze zonke izinto zenezwe phezu kwakho, zangezwe phezu kwakho. Ubulungisa bukaThixo, umbuso kaThixo, ukuze izinto zengezwe phezu kwakho. Ubulungisa xa selufumene uba likhoboka lobulungisa, uyancama impilo yakho, uthatha umnqamlezo uzilungiselele ubuzawufa, ufele yona inyaniso. Mamela, xa usindisiwe soze zikuhambele kakuhle izinto. Uzawuzondwa ngabantu, uzawujikelwa ngabangani, uzawujikelwa ngabantu befemeli yakho ngenxa yonto obusebenzisa igama likaYesu Kristu. Manintsi amabandla
akwabantu akuthiwa ngama-Christians, kodwa ayingabo bonke abasebenzisa igama lika Yesu Kristu, ayingabo bonke abanika udumo igama lika Yesu Kristu. Bonke abanika udumo egameni lika Yesu Kristu bayazondwa, bathini kuthiwe bazenza bhetele, bengezenzi ibhetele kodwa benika udumo igama lika Yesu Kristu. Yonke imisebenzi emihle beyinika egameni lika Yesu Kristu, bayenzeke egameni lika Yesu Kristu, ayingokuhlakanipha kwabo. Kodwa abo bathi bangalishumayela igama lika Yesu Kristu, bangathethi ngegama, bangalibeki phambili igama lika Yesu Kristu, abazonda bayathandwa leli hlabathi ngoba batheni abazange bazahlulela igama lika Yesu Kristu. Kodwa xa usindisiwe uzahlulele igama lika Yesu Kristu, so uphilele igama lika Yesu Kristu, ukulidumisa, ukuliphakamisa, igama eliphakanyisiwe emhlabeni, nawe uliphakamise njengokwesithi Yesu Kristu. Unyana womuntu ufanele ukuphakanyiswa njengentonga eyaphakanyiswa nguMoses enhlango, njengenyoka yobhedu eyaphakanyiswa nguMoses emthini enhlango. Ufanele unyana womuntu ukuphakanyiswa ngolohlobo. Fanele siliphakamise igama lakhe, sikulungele ukufela igama lakhe. Thina abantu abasindisiwe nabakholiweyo, abantu benyaniso, abaphilela inyaniso, bathi bethi kuYesu Kristu, wena uzibiza uba ngunyana kaThixo. Uthi ndithethe inyaniso xa ndisithi ndingunyana kaThixo. Xa ndinoyiphika loo nto noba ndithethe ubuxoki ndifana nani, koko ndinixelele inyaniso kodwa anikholwa. Kholani ke xa ngabe kunjalo emisebenzini yam le, ningakholwa ndim nobungqina bam, kodwa nikhole emisebenzini le, ngoba yona imisebenzi le ingqina ngam. Ngoko ufanele singqine ngoYesu Kristu, sibe ngamangqina kaYesu Kristu ndawo zonke apho sifumaneka khona. Ngokuba uyasithanda uYesu Kristu, uyawusivuza ngokwenza loo nto. Masifunde futhi kwincwadi yezenzo u5 u40 kuyotsho u41. Bamthambela ke, bebabizile abapostile, babatyabula, babathethela ngelithi mabangathethi ngegama lika Yesu. Babandulula ke, bemka ke ngoko bona ebusweni bentlanganiso yamatyala, bevuya ukuba kuthiwe bakufanele ukuhlaziswa ngenxa yegama lakhe. Kusezawuhlazwa mntakabawo, uyalivizwa lithi babevuyela ukuhlaziswa, babevuyela ukwenziwa izinto ezingento ngenxa yegama lika Yesu. Ukubethwa bebethwela igama lika Yesu, ukuthukwa bethukela igama lika. Mamela, uYesu Kristu wathukwa, wathufelwa ngamathe, wabethwa, wathwalisa isithaba sameva, wajajiswa njengombone esemnqamlezweni eminqamlezo, wajajiswa, ingubo zakhe babelana ngazo besenza amaqashiso, wasala ejajile ngoba wayehlaziswa. Ngoko ke fanele sihlazwe thina abantu abathatha igama lakhe basithi singamangqina akhe. Sizawuhlazwa, sihlazele lona. Ewe akumnandanga nje kuphela, zininzi into ezimbi ezizawusehlela. Pawulos baxulutshwa ngamatshe. Pawulos, ndithi uPawulos mna ndlela le wasewuthathe ngayo umnqamlezo, ndlela le waseyatyhilelwe ngayo nguThixo, ukufika abaprofeti efuna ukuya eJerusalema, abaprofeti intombi ezingamavejini ziyaprofeta uba ungayi, uyobotshwa apho uyakhona eJerusalema, uyobethwa, uyobulawa apho uyakhona. Kufika nomprofeti, ufika uthatha ibhanti lakhe, uzibopha ngalo, uthi umnikazi welibhanti kuzawenziwa nje eJerusalema phezu kwalo. Uthi uPawulos, kulapho ndiyakhona eJerusalema, andikoyiki nokufa, uba kufanele ndife ndizawufa, ndifela igama likayo. uYesu Kristu emveni ngokuyaziveza kuthi ungoyiki, qina isibindi, ndinawe, ufanele ubundingqinele apha eJerusalema, uyondingqinela naseRoma. Uthi kwincwadi kanantsika kaJohn u21 uthi uYesu Kristu, yabona wena nantsika Petros, ngelixesha ubuncinci buzincibisa, buyapha uthanda khona xa sowumdala, kulapho kuzafika ozakunxibisa, akukhokhela kusapho ungathandi khona. Lithi izwi wayethetha uYesu Kristu indlela azawufa ngayo, ithi imbali kaPawulos kanantsika kaPetros, wathi seprofetelo waxelela uba makaphume esixekweni ngoba uzawubulawa, uzawutshiswa. Wadibana noYesu, uYesu Kristu wamjikisa wathi buyela uyondidumisa, ukufa kwakho kube kukudumisa kwam, ngokuba utshilo usaphila into okokubana uyawufa apho ndifa khona. Ngoko waye emnqamlezweni, le nto wathi xa ifika emnqamlezweni ithi imbali, wathi unantsi kuPetros akangabethelelwa njengoYesu Kristu, makajongiswe phantsi enzela uba udumo lwegama likaYesu libe lukhulu ngenxa yedrama awayenza. Nangoku liyadunyiswa igama likaYesu Kristu ngenxa kaPetros benoPaul.
ngenxa bawu-understand umnqamlezo uba xa ungumzalwane uyawuthatha umnqamlezo umlandela uYesu Kristu uye khona ekufeni. Awukoyiki ukufa, akubaleki ukufa, ngoba ukufa kugodusa kukusa kwikhaya lakho olulungiselelwe nguThixo, okuyindawo yakho apho kukho khona inkosi yakho uYesu Kristu. Ufanele ukuba ube nenkosi yakho uYesu Kristu. Ngokufa sidibana nayo inkosi yethu, ngokufa kwethu siyayidumisa inkosi yethu uYesu Kristu. Masifunde izwi lokumphakamisa uYesu Kristu ngale ndawo etsho kuYohane 8:23 kuyotsho ku-24. Wathi kuwo, nina ningabanga phansi, mna ndingowangaphezulu. Nina ningabeli hlabathi, mna andingoweli hlabathi. Ndatsho ngoko kuni ukuthi niyakufela ezonweni zenu, kuba ekubeni nithe anakholwa ukuba ndinguye, niyakufela ezonweni zenu. La ngamazwi kaYesu Kristu etshoyo intobana umuntu ongafunanga ukuphuma esonweni ngenxa yokukholwa kuye uyawufela ezonweni, ngoba uYesu Kristu akangoweli hlabathi, kepha wona amaJuda ayengaweli hlabathi ngenxa ayethetha into zalapha emhlabeni. uYesu Kristu ethetha into zaphezulu, ngoba mnye owasuka ezulwini weze emhlabeni wathetha izinto uYesu Kristu. Xa sawunesisambulo, xa sawunesisityhilelo sentobana ungoweli hlabathi, uyayazi intobana uphumile esonweni, awuzufela esonweni. Kodwa abantu abangaphuma esonweni bafela kuso isono. Ukufela esonweni ke kubuye siwogweni oko, ngoba kaloku awunandawo ezulwini, akho ndawo yakho elungiselelwe, akunandawo elungiselelwe isono ezulwini, akunandawo elungiselelwe amagwala. Xa uligwala ungafuni ukuzincama, uzincamela intando kaThixo, awuyukungena ezulwini. Itsho izwi likaThixo uba amagwala akanandawo ezulwini, amagwala akalingeni izulu. Zincama uthathe umnqamlezo, zincama uthatha umnqamlezo kaYesu Kristu, zincama uphile igama likaYesu Kristu, uzinike, unike udumo egameni kaYesu Kristu. Uzinikele kuYesu Kristu uba uzawulahlwa ifamily yakho, uzawulahlwa ngabangani, uzawulahlwa ngumuntu wonke, uzawulahlwa sisizwe sonke esingamfuni uYesu Kristu, kodwa uzawufela enyanisweni. Xa ufele ebulungiseni, ufele kuYesu Kristu, ungena embusweni wezulu utshetsha. Ndiyakucela mntakabawo, khawuzincame, ngokuba lento endiyithethayo wakwamkela uYesu Kristu, uzawufela enkosini enguYesu Kristu. Uzawungena esifubeni sikaAbraham, uthuthuzele iintlungu zonke zelihlabathi zidlulile, ngoba zisezawudlula. Asiphila unaphakade, akho namnye ophila unaphakade, kodwa abaphila unaphakade ngababuya inkosi uYesu Kristu, ngoba ngiye nobomi obungunaphakade. Ndiyakucela mntakaJesu, ndiyakucela mntakabawo kaThixo, maluthi ufefe, uthando, uxolo, umsa wenkosi yethu uYesu Kristu kunye nenkosi nobawo uAdonai nomoya oyingcwele kube phezu kwethu sisonke silibandla kuze kube phakade. Amen.